Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta jamaah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Pertama sekali, dengan berkat taufik Allah, kita dapat bangun awal pagi ini seperti biasa. Selanjutnya dapat salat subuh berjamaah. Selanjutnya dapat pula duduk sejenak untuk mengikuti kuliah subuh pagi ini. Apalagi selesai kuliah subuh nanti, sebelum beredar, kita salat sunat 2 rakaat. Kata Nabi dalam hadis sahih, orang tersebut akan dapat ganjaran pahala seperti melakukan haji dan umrah dengan sempurna. Mudah-mudahan ganjaran pahala itu layak kita perolehi dari sisi Allah di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Pada kuliah lebih kurang 1 jam ini, Ustaz akan bawa satu topik. Islam adalah agama sederhana. Pertama sekali, Ustaz ingin sebut makna agama. Islam agama fitrah, sesuai dengan fitrah manusia. Islam agama sederhana. Allah Subhanahu wa ta'ala suruh dalam banyak doa yang diajar oleh Nabi supaya kita perbaiki agama kita lebih dahulu, sebelum kita minta diperbaiki sudut-sudut yang lain. Sebagai contoh, wirid pagi, tolong ikuti. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Ya Allah, aku mohon kemaafan dan keselamatan pada agamaku dan pada duniaku dan pada ahli keluargaku dan pada hartaku. Dalam urutan, kita minta Allah perbaiki dan selamatkan agama dulu sebelum dunia, sebelum ahli keluarga, sebelum harta.
Dalam hadis yang lain pula, Nabi mengajar kita tolong ikuti, Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab agamalah yang mengatur segala urusan kami. Kemudian baru kita minta, ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan. Sekali lagi, urutan tertib yang kita minta pada Allah, minta perbaiki apa dulu? Apa dulu? Agama atau dunia? Agama. Timbul pertanyaan, apa makna agama? Agama bukan bahasa Melayu. Dia berasal dari bahasa Hindu lama, Sanskrit. Orang seberang sebut bahasa Sanskerta, bahasa Hindu lama. Agama terdiri dari dua kata, a dan gama. A dan gama. A maknanya tidak. Gama maknanya kucar kacir, berselerak. Jadi bila kita combinekan dua kata tersebut, a dan gama, maka maknanya tidak kucar kacir. Maknanya tidak berselerak. Boleh tak dengan kata lain, tidak kucar kacir, tidak berselerak dengan makna teratur? Boleh tak? Tersusun, cantik. Itu dia makna agama. Itu sebabnya orang yang beragama cakapnya teratur, tak akan keluar kata-kata kesat dan kotor. Orang-orang yang ada agama, akhlaknya, tingkah lakunya nampak cantik saja. Cara makannya, cara minumnya, cara berpakaian, cara dia mengurus rumah tangga, cara dia mendidik anak, teratur saja. Oleh sebab itu, istilah dalam bahasa Melayu kadang-kadang sebut ugama, kadang-kadang sebut igama. Tak betul. Yang betul apa? Agama. Terdiri dari berapa kata? Dua. A, tidak, gama, kucar kacir. Sedangkan dalam bahasa Arab pula, agama itu ad-din. Ad-din. Sebagaimana firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, lakum dinukum waliyadin. Bagimu agamamu, bagiku agamaku. Dan satu-satunya agama yang Allah redha adalah agama Islam. Tolong ikuti ayat 9 dari surat Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna ad-dina 'indallahil Islam.
Sesungguhnya agama di sisi Allah adalah agama Islam. Bila kita anut agama bukan Islam, Allah reject, Allah tolak, Allah tak terima. Tolong ikuti ayat 85 Ali Imran. Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin. Siapa yang anut agama bukan agama Islam, sekali-kali Allah tak akan terima agama itu, dan di akhirat dia pasti rugi. Kita berdoa mudah-mudahan keislaman kita dan anak cucu berterus-terusan hingga akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. Ini dikuatkan lagi oleh ayat 102 surat yang sama, Ali Imran. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayat ini tak pernah khatib di atas mimbar sebut. Setiap hari Jumaat, setiap hari Jumaat ayat itu dibaca. Orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Jangan hendaknya kamu mati kecuali sebagai orang yang beragama Islam. Cukuplah 3 ayat itu membuat kita yakin kita tak akan pilih agama lain. Okey. Cuma agama ini yang dalam bahasa Arab ad-din juga membawa makna al-jaza. Al-jaza maknanya pembalasan. Jadi dalam bahasa Arab ad-din membawa 2 makna. Pertama agama, yang kedua pembalasan. Itu sebabnya surat Al-Fatihah yang kita baca, Maliki Yaumiddin, dengan makna apa? Allah adalah raja, bukan agama. Maliki Yaumiddin, Allah adalah Malik, raja, king. Yaumiddin, hari agama ke atau hari pembalasan? Hari pembalasan. Nah, kalau begitu, ad-din dalam bahasa Arab ada 2 makna. Pertama dengan makna agama, yang kedua dengan makna pembalasan. Bila ditanya, Pak Ustaz, apa kaitannya antara agama dengan hari pembalasan? Kalau itu yang ditanya, jawabannya, agama seseorang tidak akan baik, agama seseorang tidak akan sempurna kalau dia tidak banyak ingat dengan hari pembalasan. Boleh tak hari pembalasan dinamakan juga dengan hari kiamat? Yes. Hari akhirat? Boleh. Yang membuat kita ini ngantuk macam mana pun datang ke surau untuk salat berjamaah, ada kaitan tak? Karena kita ingin mendapat ganjaran yang banyak di akhirat nanti. Ada tak?
Yang membuat ibu-ibu keluar rumah mesti tutup aurat, ada kaitan tak dengan takut disiksa bila aurat kita dilihat oleh orang ramai? Ada kaitan. Bila mencari rezeki, walaupun nampaknya banyak, tapi itu milik orang lain, betul tak membuat kita tidak akan curi dan rasuah? Betul tak? Ingat, akhirat membuat kita jadi orang baik. Itu dia kaitannya ad-din dengan makna agama, dengan ad-din dengan makna pembalasan. Itu sebabnya jangan heran. Itu sebabnya jangan heran, dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa gandingkan antara iman pada Allah dan iman pada hari akhirat. Lebih-lebih lagi mereka yang suka memakmurkan masjid. Tolong ikuti ayat yang ke-18 dari surat At-Taubah. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir. Sesungguhnya orang-orang yang suka meramaikan masjid hanyalah orang-orang yang beriman pada Allah dan beriman pada hari akhirat. Betul tak? Ganding. Banyak lagi ayat-ayat Quran, hadis Nabi. Tolong ikuti. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Siapa yang benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia hormati tetamunya. Dhaifahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia hormati tetangganya. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata benar atau diam saja. Betul tak semuanya itu Allah Rasul gandingkan iman pada Allah dan hari akhirat, menunjukkan erat tak hubung kait antara agama dengan hari akhirat. Yes. Kita tambahkan sedikit dari sudut lain pula. Ad-din ada kaitan dengan ad-dain. Tolong ikuti ad-dain. Ad-dain maknanya hutang. Wa na'udzubika min ghalabati daini wa qahrir rijal. Kan kita minta dilindungi daripada hutang sekeliling pinggang. Dain itu hutang. Hurufnya sama, dal, ya, nun. Cuma agama dalnya baris bawah, hutang pula barisnya di atas. Cantiknya bahasa Arab, tulisannya sama, barisnya beza, tapi ada kait mengait. Apa kaitan antara agama dengan hutang? Rupanya agama adalah hutang kita kepada Allah. Besar tak jasa Allah terhadap kita? Kalau boleh kita gunakan istilah jasa, boleh tak? Siapa yang cipta kita? Allah. Bukan mak bapak. Mak bapak penyebab saja. Kalau kita tidak patuh pada mak bapak,
sudah dapat gelaran anak tidak beradab, anak kurang ajar. Macam mana dengan pencipta hakiki? Betul tak itu hutang kita? Yang beri kita nikmat makan, minum, pakaian, tempat, mak bapak ke atau Allah? Kepada mak bapak saja, bukan pemberi rezeki sebenar, kita dah digelar sebagai anak tidak beradab. Macam mana apabila kita tidak beradab kepada Allah? Itu sebabnya kata Nabi, al-jafa kullal jafa. Tidak punya hati perut, sungguh tidak punya hati perut orang yang apabila dengar panggilan ilahi azan, lalu dia tidak datang memenuhi panggilan ilahi. Betul tak? Bila ibu bapa panggil saja berkali-kali, kita tak datang, dah dapat gelaran anak kurang ajar. Macam mana bila Allah yang panggil, pencipta hakiki? Itu dia. Alhamdulillah, Ustaz faham, para jemaah memahami itu. Itu sebabnya kita ngantuk macam mana pun datang, bangun bila Allah panggil. Ustaz tak compare dengan satu istilah. Tolong ikuti, al-barru, al-birru, al-burru. Sama, ba dan ra, cuma barisnya beza. Bir, bur, bar. Al-bar adalah salah satu dari nama Allah Al-Asma'ul Husna. Allah Maha Baik. Al-bir maksud Ustaz, al-bir itu sebabnya birrul walidain maknanya baik pada ibu bapa. Birrul walidain, apa makna bir? Baik. Bar maknanya daratan, daratan. Ni bumi ni bar. Bur, bur pula gandum. Kaitan bir, bar, bur. Bir itu baik, jiwa kita tenang. Betul tak bila kita berada di daratan? Betul tak? Berbanding kita berada di lautan yang kadang-kadang dilanda ombak besar, berbanding kita ada di udara takut jatuh. Tapi bila berada di daratan bar, betul tak jiwa jadi tenang? Bur, gandum, beras, nasi. Betul tak bila bekalan gandum untuk buat roti, nasi ada dalam bekalan kita, jiwa jadi tenang. Lihat, bahasa Arab macam itu. Jadi sekali lagi, ada kaitan tak antara ad-din dengan makna agama, dengan ad-dain dengan makna hutang? Ada tak? Rupanya agama ini adalah hutang kita kepada Allah Azza wa Jalla. Betul tak agama penuh dengan suruhan dan larangan? Itu sebabnya bila ada manusia hidup enjoy, tak menentu, suruhan-suruhan Allah tidak dibuat, larangan-larangan Allah dilanggar, betul tak? Bukan lagi namanya manusia. Dengan kata lain, manusia yang tak tahu matlamat hidup. Namun demikian, bapa-bapa dan ibu-ibu serta
para jemaah sekalian, agama tetap sesuai dengan fitrah. Apa makna fitrah? Semula jadi. Itu sebabnya bila ada manusia tak mau kahwin seumur hidup, bercanggah tak dengan fitrah. Fitrah manusia ada nafsu. Fitrah laki-laki suka pada perempuan, perempuan suka pada laki-laki. Fitrah manusia ingin punya zuriat. Betul tak itu fitrah? Itu sebabnya kalau Kristian mengatakan kemuncak baiknya agama Kristian bila mereka itu tidak kahwin. Sesuai tak dengan Islam? Tidak mau makan, tak mau minum, itu bercanggah. Islam adalah agama fitrah, agama yang sesuai dengan semula jadi manusia. Sebenarnya keyakinan setiap manusia punya Tuhan itu fitrah. Buktinya bila kita terlanggar atau tersandung, kita akan katakan ya Allah. Orang lain bahasa pula, oh my God. Siapa God itu? Allah. Dan meyakini Allah itu di atas, di langit, itu fitrah. Betul tak bila kita berdoa mesti menghadap ke sana? Tak pernah kita minta pada Allah ke mana-mana. Ada masalah orang yang mengatakan Allah di mana-mana. Allah sendiri kata dalam Al-Quran, Allah di langit. Langit dalam bahasa Arab maknanya atas. Apa makna langit dalam bahasa Arab? Mulut bahagian atas kan dipanggil langit-langit. Shilling kita yang tidak begitu elok bila kita buat function, biasanya kita tutup dengan apa namanya penutup itu? Langit-langit. Tak biasa ke? Kalau orang Riau sebut langit-langit. Penutup supaya shilling kita yang tak elok tak nampak oleh tetamu. Langit maknanya atas. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra dan Mi'raj menjemput ke dasar laut ke perut bumi atau ke langit pertama, 2, 3, 4 Sidratul Muntaha. Betul tak itu semua di atas? Bertitik tolak, Islam adalah agama fitrah. Rasulullah pernah tegur seorang sahabat bernamanya Hanzalah. Tolong ikuti Hanzalah. Bagus kalau punya anak cucu namanya Hanzalah. Sahabat Nabi. Nama panjangnya Hanzalah Al-Katib. Tolong ulangi, Al-Katib. Hanzalah Al-Katib. Al-Katib maknanya sekretar, tukang tulis wahyu. Nabi kan tak boleh tulis baca. Nabi cakap, Hanzalah tulis. Salah seorang penulis wahyu. Pada suatu hari, Abu Bakar As-Siddiq tanya Hanzalah, "Kaifal hal ya Hanzalah? Apa khabar Hanzalah?" Hanzalah jawab, tolong ikuti, "Nafaqa Hanzalah."
nafaqa Hanzalah. Munafiklah Hanzalah ini. Dia kata dirinya munafik. Abu Bakar tanya, apa sebab? Mengapa kau kata engkau munafik? Ya Abu Bakar, aku apabila sedang berada dalam majlis ilmu Rasulullah seperti majlis begini, fikiranku, ingatanku terhadap syurga dan sangat mengharap bulat 100%. Ketika aku berada dalam majlis ilmu Rasulullah, takutku kepada neraka 100% bulat, sedikit pun tidak berkurang. Tapi ya Abu Bakar, bila keluar dari majlis Rasul, jumpa isteri, jumpa anak, buat kerja-kerja dunia, cari rezeki, aku tak ingat itu semua. Ya Abu Bakar, bukankah itu bermakna aku ini munafik? Dalam majlis ilmu Rasul lain, bila keluar rumah lain. Itu maksud Hanzalah, nafaqa Hanzalah. Bapak-bapak dan ibu-ibu, khasnya Pak Harun, ada tak rasa macam Hanzalah? Tak mengaku, tak apa. Ada tak? Ada. Pak Kasbi, ada tak? Ustaz pun ada. Lalu Abu Bakar ajak Hanzalah, jom kita jumpa Rasul, tanya perkara ini. Boleh faham? Mereka jumpa Rasul. Lagi-lagi Hanzalah ulangi, ya Rasulullah, nafaqa Hanzalah, telah munafiklah Hanzalah ini. Nabi tanya, limadha kau cakap macam itu? Abu Bakar menyambung, aku juga macam itu ya Rasulullah. Kami tidak dapat penjelasan dari Tuhan. Apakah itu bermakna munafik? Kamu katakan kamu munafik ini karena apa? Lalu diulangi oleh Hanzalah. Kalau saya berada dalam majlis ilmu Tuhan, saya ingat syurga neraka bulat, tidak sedikit pun berkurang. Tapi bila dah balik rumah, jumpa isteri, jumpa anak, buat kerja-kerja dunia, hilang ingatan itu. Tak 100% lagi lah, bukan hilang sama sekali, tak 100%. Sibuk dengan isteri, sibuk dengan anak, sibuk dengan cari rezeki. Betul tak perkara ini semua kita lalui? Kita bersyukur adanya riwayat ini. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sahih tak? Sahih. Boleh tak kita jadikan sebagai pengajaran? Yes. Coba dengar apa jawaban Nabi. Kata Nabi, ya Hanzalah, bila keadaanmu di luar majlis ilmu exactly sama betul dengan keadaanmu ketika kamu berada dalam majlis ilmu, niscaya malaikat kiramul bararah dari langit akan bersalaman denganmu ketika kamu berjalan, akan bersalaman denganmu ketika kamu baring. Salaman. Menunjukkan mulia tak? Mulia sangat. Malaikat kiramil bararah turun memberi salam. Allahu Akbar. Ustaz bacakan hadisnya, wallazi nafsi biyadi, demi Allah yang diriku berada di tangannya. Itu maknanya sumpah.
Rasulullah telah mendengar penjelasan Hanzalah. Rasul bersumpah, menunjukkan pentingnya perkara yang baginda ingin sampaikan. Lau tadumuna ma ala ma takununa indi wa fi dzikri lasafahatkumul malaika ala furushikum wa fi turukikum. Demi Allah, wahai Hanzalah, apabila keadaanmu sama betul sebagaimana kamu berada dalam majlis ilmuku ketika di luar rumah, niscaya malaikat akan turun bersalaman denganmu ketika kamu sedang berjalan dan kamu sedang berbaring. Walakin ya Hanzalah, tetapi wahai Hanzalah, ingat, sa'atan wa sa'atan, sa'atan wa sa'atan, sa'atan wa sa'atan, diulang oleh Nabi 3 kali. Tolong ikuti, sa'atan wa sa'atan, diulang oleh Nabi sampai 3 kali. Tetapi ya Hanzalah, sesaat dan sesaat. Kata ulama hadis maknanya, sesaat kamu ingat Allah, ingat syurga, ingat neraka. Sesaat yang lain kamu ingatlah keluargamu, ingatlah anak-anakmu, ingatlah bisnesmu, ingatlah. Faham maknanya? Sa'atan wa sa'atan. Ini maknanya Islam bukanlah agama yang keras. Nah, dengan bahasa lain, betul tak Islam cukup raikan semula jadi manusia? Yes. Cuma hadirin dan hadirat rahimakumullah, cendekiawan Islam, para hukama memberi nasihat kepada kita, dan nasihat ini sangat bersesuaian. Kata ulama Islam, untuk sampai ke peringkat itu, sa'atan-sa'atan, kamu hendaklah bagi masa dalam hidupmu seharian dibagi kepada 3 masa. Coba dengar apa dia 3 masa itu. Bagi orang yang berakal, tolong ikuti. Alal aqil ayyakuna lahu salasu sa'at. Orang yang berakal hendaklah bagi masanya dalam sehari dengan 3 masa. Sa'atan yunaji fiha rabba, sesaat dia hendaklah bermunajat dengan Allah, beribadat kepada Allah. Itu yang pertama. Wa sa'atun yuhasibu fiha nafsa, dan sesaat yang lain dia hendaklah muhasabah diri, koreksi diri. 2. Nah, yang ketiga apa dia? Wa sa'atun yukhalli fiha baina nafsihi wa baina ladzatiha fima yahillu wa yajmal. Dan masa yang ketiga, dia hendaklah enjoy, berseronok-seronok dengan dunianya selagi perkara itu dihalalkan oleh Allah. Termasuk tak makan minum, termasuk tak bawa anak cucu bermain, bermesra-mesra, akhir minggu bawa jalan-jalan. Betul tak semuanya itu dibolehkan?
Yes, itu dia. Kemudian ulama Islam menambah, tolong ikuti, fa inna hadhihi sa'ata aunun lahu ala sa'iri sa'at. Menggunakan perkara yang ketiga tadi, enjoy, berseronok-seronok dengan hal-hal keduniaan selagi dia dibolehkan oleh agama, yang itu tu sangat menolong untuk kesempurnaan yang pertama dan yang kedua. Boleh faham? Yang pertama apa tadi? Bermunajat kepada, munajat maknanya beribadat pada Allah. Yang kedua apa dia? Muhasabah diri. Nah, sebelum kita mengakhiri, Ustaz ingin buat rumusan. Setiap orang yang berakal, waras seperti kita, sebaiknya bagi masa seharian ini kepada berapa bahagian? 3 bahagian. Pertama, beribadat pada Allah. Betul tak matlamat kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat kepadanya? Tolong ikuti ayat 56 surat Az-Zariyat. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Betul tak ibadat ini hendaklah nombor 1? Yes. Jangan lupa, jangan sampai tidak beribadat pada Allah. Tapi jangan pula kerjanya salat seharian 24 jam. Isteri tak dihiraukan, anak tak dihiraukan. No. Salat. Kita bukan malaikat. Betul tak malaikat tak ada isteri, tak ada anak, tak makan, tak minum? Sebagaimana firman Allah pada ayat 6 dari surat At-Tahrim. Tolong ikuti. Alaiha malaika Shidadun ghilaz la ya'sun Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun wa yaf'alun ma yu'marun. Neraka itu dijaga oleh malaikat-malaikat yang bengis. Mereka tak pernah ingkar terhadap arahan Allah, dan mereka senantiasa laksanakan apa yang Allah suruh. Itu sifat siapa? Malaikat, sebab dia tak ada nafsu. Manusia jangan berlagak macam malaikat. Karena tidak salat, tak mau makan, tak mau sarapan, berpuasa setiap hari. Ini Ustaz ingin tegur orang yang puasa Rajab, Sya'ban, Ramadan berturut-turut 3 bulan tak pernah datang dari Nabi. Tak pernah datang dari Nabi. Pernah seorang bapa mertua mengadu Nabi, "Ya Rasulullah, menantu aku setiap siang puasa sunat, tak pernah makan dengan keluarga. Bila malam qiyamul lail sepanjang malam tak pernah campur dengan anakku, isterinya." Begitu Nabi dengar, Nabi suruh dia menghadap. Begitu, namanya Abdullah bin Amru bin As. Namanya Abdullah juga. "Aku difahamkan kamu setiap malam qiyamul lail, dah tak lagi hiraukan isteri. Aku difahamkan setiap hari engkau berpuasa, tak sama makan sama keluarga.
Benar ya Rasulullah. Sebab yang saya harapkan bidadari nanti di syurga. Sebab yang saya harapkan makanan yang lezat cita rasanya dalam syurga. Apa kata Nabi? La. Kamu jangan puasa dalam sebulan kecuali 3 hari saja. 3 hari. Tapi ya Rasulullah, jawab Abdullah, saya mampu lebih dari itu. Okey, kalau mampu, seminggu 2 kali, Senin Khamis. Kan ada suruhan Nabi Senin Khamis. Abdullah tersebut tanya lagi, saya mampu lebih daripada itu? Ya Rasulullah, kalau mampu juga, puasalah selang-selang hari, puasa Nabi Daud. Hari ini puasa, esok tidak. Kemudian puasa, tidak. Begitu Abdullah jawab lagi, tapi saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah. Coba dengar jawaban Nabi. La fadla min hadha. Tidak ada puasa yang lebih afdal dari puasa Nabi Daud selang-selang hari. Kemudian Nabi ikuti. Ya Abdullah, inna lillahi alaika haqqa. Memang Allah ada hak yang mesti kau tunaikan. Betul tak? Apa dia hak apa? Ibadat. Wali ahlika alaika haq. Ahli keluargamu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Layan isteri, layan anak-anak, bimbing mereka. Sampai Nabi katakan dalam hadis yang lain, tidak ada amalan yang melebihi dari zikrullah kecuali apa Pak Arun? Tak terbayang. Mudaba'atul ahli. Tolong ikuti, mudaba'atul ahli. Bermesra-mesra dengan ahli keluarga. Peluk dia, sayangi dia, ciumi dia, layan dia dengan baik. Islam cantik tak? Cantik. Ini kerjanya membelasah saja kerjanya. Physically ke, mentally ke. Itu sebab Ustaz awali tadi, makna agama itu apa dia? Teratur tak? Tersusun tak? Elok saja, senantiasa. Tidak ada amalan yang boleh mengatasi hebatnya di sisi Allah selain zikrullah kecuali mudaba'atul ahli. Kita sambung lagi, apa kata Nabi? Memang benar wahai Abdullah, Allah ada hak yang mesti kau tunaikan. Ahli keluargamu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Dan satu lagi yang terakhir, wali nafsika alaika haq. Dirimu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Bila lapar, bawa makan. Bila letih, bawa rehat. Bila ngantuk, bawa tidur. Kan itu hak diri. Hadis sahih. Lihat, bila kita banyak tahu ayat Quran, hadis Nabi, betul tak agama kita jadi cantik? Itu sebabnya Islamfobia yang diwar-warkan oleh orang-orang kafir, Islam itu ganas, Islam itu teroris. Betul ke? Betul ke Islam itu kasar? Oh, no. Tapi dengan buat macam itu, betul tak hari ini statistik umat Islam atau umat manusia memeluk Islam semakin ramai? Betul tak? Malah ada satu ramalan tahun 2050 nanti Islam jadi agama yang teramai di atas muka bumi. Kita doakan mudah-mudahan menjadi kenyataan. Itu pertama, bab ibadat. Yang kedua,
Waktu yang kita perlu peruntukkan dalam sehari apa dia? Muhasabah diri, koreksi diri. Jangan hanya melihat salah orang lain. Ustaz dah jelaskan menjelang Jumaat minggu lalu tentang muhasabah. Ustaz perlu, Ustaz kira tak perlu, Ustaz ulang. Koreksi diri. Ayah Ustaz mengajar, kalau nak kamu menunjuk orang lain dengan satu telunjuk atau satu ibu jari, tapi 4 jarimu menunjuk pada dirimu, 4 jarimu menunjuk dirimu. Itu sebabnya jangan seperti kata pepatah, kuman di seberang lautan nampak jelas, tapi gajah di pulpuk mata tak nampak. Boleh faham maksudnya? Yang kita ingat salah orang lain saja, tak betul, tak betul. Tapi diri yang tak betul ini tak dikoreksi. Nah, yang terakhir, kita hendaklah gunakan masa juga seharian untuk bermesra-mesra dengan keluarga. Cari rezeki yang halal, mesra dengan anak, isteri, keluarga. Sebab itu sebahagian daripada ciri-ciri orang yang berakal. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan 1 jam 10 minit ini ada jugalah manfaat untuk kita ingat selalu. Mudah-mudahan tahun baru 2023 ini menjadi tahun yang lebih baik berbanding tahun-tahun sebelumnya. Boleh kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami telah didedahkan pada pagi ini bahawa ciri-ciri orang yang berakal, dia akan bagi masa sehariannya kepada 3 bahagian. Pertama, untuk beribadat kepada Allah. Yang kedua, yaitu muhasabah diri, koreksi diri. Dan yang ketiga, kami gunakan 1/3 dari masa itu untuk bermesra-mesra dengan keluarga, melaksanakan tugas kami terhadap negara, terhadap masyarakat, terhadap kampung kami. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alina bisu'il khatimah. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, akhirilah hidup kami dengan husnul khatimah, jangan engkau akhiri dengan su'ul khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.